K2K Project, K2K Project. La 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 la, ye. K2K. Mana nih Bimo? Udah tuh omset lagi turun. Segala pakai nggak masuk lagi. A few moments later. Kebetulan tuh ada mangsa. Tong. Iya. Sini, Tong. Duduk, duduk, duduk. Aduh, aduh, aduh. Kenapa nih? Mau kemana lo? Duduk sini. Lewat nggak misi-misi lo. Ya maaf lah. Mbak, nama gue Snoop Dogg, jagoan dari kampung Rawa Bangkewetan. No, panggil gue Om Doi. Iya Om Doi. Nah, gitu dong. Bagi gue duit sini. Nggak ada Om. Ah, bohong lu. Gue periksa ada gimana? Udah deh. Daripada ntar aku digigit. Waduh, lu kira gue toke? Gigit. Enggak Om, maaf Om. Udah cepet, mana duitnya? Nih Om. Tapi ada kembalian gak 9.500? Kembalian? Sekian lama gue malak, baru kali ini ada yang berani minta kembalian. Ada cuma ngasih gope lagi. Lo pikir gue tukang tahu bulat? Udah buru, kasih gue duit. Heh. Kalau lu nggak terima gue palak, lu apalin nih muka gue yang ganteng. Udah sono lu, sono, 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 sono. Heh, lumayan nih buat ngepanin Deborah makan nasi kucing. Jadi bingung. Apa yang harus aku lakukan? Apa aku bilang Om Yudi saja ya? Tapi preman yang tadi serem sih. Aku takut kalau Om Yudis juga nanti kenapa-napa kalau berhadapan dengan dia. Ngelamun aja. Kenapa kamu? Aku dipalak, Om. Oh, apa? Dipalak? Iya, Om. Dipalak sama preman. Orangnya itu ceking, terus dia kurus, jomblo, tapi so jagoan. Dan dia nongkrong di depan gang Sumbuh Kompor, Om. Semut bakot, cicak gosong, lutung albino akan kubalas kau nanti. Mana nih Bimo nih? Belum datang juga lagi. Gila juga ya. Nanti dulu dah. Wis tak coba nglaleke jenengmu saka atiku. Oh, ini rumah rengginang yang berani malakin ponakan gua. Nah, Bang. Taruh sini duduk, Bang. Lo cari duit begini udah lama? Ampun, Bang. Ya saya itu, Bang. Seorang kali itu. No, ponakan gua di rumah muntah-muntah gara-gara lo palakin. Masuk angin kali itu. Masuk angin gara-gara ngeliat muka lu nih. Nih, muka lu nih. Keriput mirip jenglot. Aduh, si Abang kalau ngomong. Caci maki saja diriku bila itu bisa membuatmu kembali bersinar dan berpijar seperti dulu kala. Udah, ngaku aja lo. Ke saya, Bang. Terus ini apa? Tato. Go, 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 shorty. Bukan, Bang. Kangen cilok. Kang Cilok. Ini stiker hadiah dari Ciki, Bang. Berarti benar lo orangnya. Lo mau jadi jagoan di sini. Lo pikir gue takut sama tato lo? Maaf, Bang. Saya nggak tahu tuh anak punya Om segede kingkong. Berani malaknya anak kecil. Duh, kenapa, Bang? Berani-beraninya lo ngatain gue kingkong. Duh, nggak tahu nih, Bang, mulut lu. Ini udah lama nempel gentong nggak keluar nih. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Jangan. Aduh. Ada rontok nih badan gua. Aduh. Bebas. Ceria banget. Ya apaan? Aduh. Nah itu mata di make up kayak Kapten Jack Sparrow. Make up mata lo. Kan mau gua bikin kemarin. Itu minum siapa, Bos? Nggak tahu tuh. Gede banget kok. Minta Biko gede-gede kabar dah. Emangnya Bos nggak ngelawan gitu, nggak ngeluarin jurus Bangun tontong, ajian curut mati melawan nafsu. Bukan gitu, Mo. Gua nggak tega, Mo, sama dia. Dia sih sebenarnya udah nyerah. Tapi kan gua biar udah, biar dia ini aja, biar dia menang, Mo. Oh, Nggak enak gua sama dia. Gitu. Ada. Tenang, Mo. Iya, Bos. Ntar kalau gua ketemu lagi, kalau gua hajar dia, Oh, gua kempur. nah, harus itu, Bos. Iya. Makasih, Bang. Keren banget. Iya, Mo. Gimana ya? Gede kok kan badannya. Gua itu dia. Ya. Terus. Tuke Project, Tuke Project, Tuke Project, Tuke Project.